Gelio maluma yo pese pesenga mai ele savili atata mai maua ole kitara tino amaniti sama leu malu peni angelu elongo yo utino umfana mai no tatu faaola oye su keriso. Hoy será o se isi, hoy será o se isi, se isa o fai mai. Hoy lenga o ita, hoy lenga o ita. Sofa mamalo Yesu Keriso na le kalesia e folo fatu ile mafta mai lo tanto o jero ile nei fo ia fiafi manuia le fiafi le rei o le aso se fulu malelua o le masina o te sema o le neito sanga lua fe lua o le au nato tanto fasalunga ile manu tapuai na le faka sai lo tuano ia o le fioanga o alo tolu papa se yuli malo flealo ia pola pui la wofo male mua le tuia tua ia ao le malu tapua ma le kalesia le sunga le toina fatonu le la umatolua ma sunga se mau ia wa le fatu tengo le tan klaba o le kerisi masilo ainga mana ia le eo mana ia ne foi tua ia ao le asoluna lua nei o le tatu nga asolunga o le tatu pokalamelo ke spasilo ai ia fa mo wina ila nga fa tai ma fa malo ia iniso tato paanga o lea wa lango ina la wina to tato kalamba le dei ma ia wona ngalo o le toksanga lo na lua le talu na fa nga solo po kalamba le dei o fa ngo ina le kilsi masilo wa inga o ma ia tue wanga le iniso paanga tato tu me mo le nga fa petele ila ngo tato po kalamba ke masilo wa inga pe ngai TMO o le vaenga lo matai tuina fa lave fa fose ia o le MNRI am tanga luengo sisi manga una oa fa natura ia o le sports loto ia fa pele UNDP United Nation Development Program ia moli langa fa time fa malo ia tato panga ia wa foi no mori o atu le tato po kalama nei tono mountain malawa ia ile fa mo o le a to atu tono le mal ta kwai ia o le wa tata mai sunga toina ia wale tapenanga o le nei fiafi ia wase fe au fa le nganga au le ia lo tale o foi pese ia fa pe foi le kalesia walo la tu sao ile famna tuino ki se maso le tu sanga ile por kalaba le dei o le ki se masi ilo ainga to o sama tu fam talang pa mai tapenanga le kalesia au se mai la mai moa o le la tali watu tono man ta kwai sungal toina mal tapenanga le kalesia o le tātou tāpo i atu i le atua, tātou tālo mo le ngang pa ia. O ina mai alo nganga i le nei tū la le aso, tāpena ina le wha moe moe lau e ka le sia o au. Wale nei vai tau tāua o anga atu, i le whamana tuina o le soifua mai o lo mātua ri whaola. Mātou te le mawhaia se mea e tasi au noa malau fio lo mātua tua. O mātou tālo ai lo nganga. Teita ina i mātou, ina i mwhaia na mātou whaia nei tāpua inga, mo le whasi silina o louvi inga. Ono lo lawa swafa Yesu o mātou tālo tuai. Amen. O le tusi whai tau, mai le tusi paia, luka alona tau poe lua, alona whai upo e walu, whangata mai le whai upo sumatasi, o te whai tauina, whafonga ia, nisi o awhionga pa ia alo tātou o tua. Sai le vao lea nuu leo mā moe, sa no foi ma leo pō, leo lātou lafu mā moe. Whauta foi, ua tū mai a te lātou le angero le li, ua pula whātari o leo mai foi a te lātou le pula le li, ua matua whewhia i lawa i lātou. Una whai mai leo le angero i a te lātou, o atou te mātatau, a wā whauta, o te au mai a te o tō le tala leo leo tele, leo mai le nu uma. A wale aso nei, wa whana wai a te outou i le aia tā vita le whaola.
o ia o Keriso o le ali. Whamanuia le atua, i whaitawina o ana whionga pa ia i lau tau whaafonga ma tātou whaalongolongo, ia i le atua pēr lona vi inga nei, ma ia o i le whaavau lava. Amen. O le manatu au tu o nei aso, o le whaalinga ia Sakaria, peitai ane, o manatu e fiasuia, i se au tu whaapea, le whaalinga i leo leo māmoe. Wani mawhauwhaunga whale anganga i sofa ta male alu, male anganga paia. Amen. E pēna whaitau mai le tusia luka. Mai o le pōna whana wa Iesu, sa iai le vau, i whawhatu o pētele ema, o leo leo māmoe. Na leo leo pō ai a lātou lafu māmoe. Mō luka, o ia o le fō mai. Sa tā ua ia te ia, tangata maulalo, tangata whātau wa. E tā ua ia luka i lātou nei, whaali mai ai le atua. Whamaina whāte ia ai leo leo māmoe, i le tua a ngeru, ma le pula te le mai o le ali, i le tālingolo i o le pō. Na whātari o leo ai i lātou, whamai ua matua fefe ai, o tawhia ese le fefe, ina ua whāpea mai le angeru, au atou te māta. A wāwha uta o te o mai ea te o tau le tala lei, o le tele o mai le nuuma. O le alea tala lei. O le tala le wha moe moe mo Israelu, ma le laluangi uma, o e whātua tua i le atua. Le tala na walo ia e perfeta ana mua. O lo whātali tali uma iai, i lo na whātau nuina. O le tala sa te talo ma o le atua i le nua le atua, i se taimi umi, au lea ua whaali mai, i leo leo māmoe. O tangata maulalo ma tangata whātau wa, i le vaai al Israelu. A wālea so nei ua whanau ia te outou i le ai o tāwita le whaola. O ia o Keriso le ali. I le whale o manu, i se no whanga maulalo, na whana wai o ia. O tangata maulalo foi, na whai loa i lona no whanga, ma le me e mawai o ia, ma le mafuanga, o lona soifua mai, o le whaola, o Iesu, o le pepe mea mea, o le whamoe moe ola, o le awhai o ia mataulanga tongi ola, mo le laulangi uma, o lona maliu ma lona toe tū manu malo i le oti ma le tunga mau, o le atatala i le malo le langi, mo i tātu uma. Nei tū lao le aso ma le pokalame le whakasa TV, kirisi masi lo ainga, saunia, e nisi o whanau lau talavoi lua toa nuu nei, pespesenga masiva whale angang. A wale tāpena atu o le atu nuu, malela langi atua, i le whamana tuina o le soifua mai, o lo tātu wali i whaola. E per whaalinga i leo leo māmoe, whamanatu o i tātou o tangata whātau wa, o tangata ua alofangia, māmana ia e le atua. Whamanatu mai foi a te tātou, le tātou tāpenanga e tāpenai, a wale aso fia lo tātou li. Ia tātou tāpena i le whale anganga. Ne o tātou whama mafa pito tasi i fianga whale tino. Ai ama lo tātou ai le tāua o le kirisimasi. O le aso soi fua o Iesu le tupo o le file mu. O se taimi o le file mu ma le whalfani. Wha mautu ai whesota inga le lei o a inga wo ma au mea mamai. E o ai se tasi te re masani ai. Ai o lo mo mia so soan. Ia tātou whaso ai. Ma whasala watu le alofa. E peona alofa mai lo tātou atua ia te tātou. Ia saunga le mu ai aso fia. Ma tātou mau ai se kirisimasi manuia. E vi ai lo tātou atua. Si o tātou tatalo. E le umale nganga whaftai lo mātou tamā. Ia wano o mātou maua ina pea. Ina ia mātou whamanatuina. Le tele o loa lofa ma lo wanga lei. Peona iei le whamoe moe. O le whakasa TV ma le nei ala leo. A ala na pokalame. Au tā pena atu le atu nuu. Ma lau whana uma mo le whamanatuina o le kirisimasi. Whaftai tele loa lofa ma lo wanga lei. O lo malua i pea. E le ngata o lau e ka le sia o au. I sa moa matunu e mau. Au sa moa atoa mai lava yo nao. Se o lava yo na iu. Mātou whaftai me lei.
o mea matagofie ua e faalia pea lo matua tua ia vi ia pea lau fio i tele o lo walofa ma lau tausiga matou talo ma le gaga faafetai ono iesu le lima lo matou faaola togi o laina o matou agasala le ia matou maua le ola e faavau tumau pea lo viiga e le aunoa lo matou atua afio maia lo matou tamā faapaiaina lenei faamoemoe tapena ai lo atunuu ma lau e kalesia o ao auā lava le faamanatuina o le aso soifua o lo matou lii faola na ia matou maua le felagolago mai ma le galue fatasi o le fealofani o le alofa o le isi le tasi e pei ona e finagalo ai lo matou atua famanuia le fakasa tv suga i le lipule ma le aufaigaluega ma lenei faamoemoe tapena ai lo atunuu auā lava le soifua faaleagaga o Samoa mo tangata i Samonei matunu e mamao ia tuliloina pe i latou i lo alofa ma lo wanga lei tu mau ia Samoa lo file mu fa mau mala mani faingata i le ngata i Samonei awana tama fa nau i so se vaenga o nei lalo langi lo matu tua anga leila we kale sia o mo no fuanga mata penanga awa lava le anga i pe luma lo matu tua wai foi lo mo mia la fio i faingata mo po nga mala tu le mo le nganga nei vai ta ye lava le lofa ma le anga le o lau fio a whenga i la tō ma ti ngā ma whainga tā ma pūpua ngā i amata mea lau fio la mātua tua i nei whamoe moe e i watu i le whasisi na peo lo vi inga e la ngona lava lo mātua vai ma lo mātua whātau wa whamangalo mai le i fonga au tangata i le nei tū lao le aso lo mātua tua whamaina ma sausawina i mātua e a lava i le toto tāua o lo mātua li i whaola Yesu Keriso almanuia ma le file mua lau fio le atua le tamā le lofa sisi leso Yesu Keriso le lima le whaola tōtasi maftanga mawhana maro lavanga pa i elem whai lavona motusia e lunga le ia Samoa ma lau whana ume lau langi atua nei ma ia o le whaavau e whaavau lava Amen. Ia ele mai ai o le tapo inga nei fiafi sa fita i tunga ma le sunga le toina le sunga ia aila patea ia awale a mataina o le lato pespesenga whale nganga ele nei fiafi ia mele murele nganga whaaftaitele le sunga le toina e tu sai fo i male tato tapo inga nei fiafi ia o lewa tapena mai ia le o fai pese le whakasalu atua anu ia mo lato por kalame o lo lato sao fo il tato por kalame ne te usanga o le kirismasi lo inga o si mai ni mai mo
Tangi mai o more kirissimasi le lano langina fa atalitali o aina o mai ua feiro ai a o nene lava o te fatali o a fea sawai laupani e kisi mai ma fa amanuia Kirissimasi le tua ofana il fare umano on itau gelelena moe mau tau taia e le tau sama fo se fa asino mano mo itau Sina le tau sama fau Se mau le ua whaafonga le kanisia ma le tono o I le tāpenanga mātakofia le utalawau. E ma se foi lau whaipese ia a le whakasai go tuano. Tāpenanga sunga le tuina. I le ua taunu o le upu foi le popo mari. E se foi tanga le. E se foi tanga atua ia ne fiafi. Amei.
Ia. Te ta penanga le. Sunga tu ile ya ila patea. Al tua ia pe wela pe pese. Ade fakasa ilo tuano. Le tonu le na we sila mai mo ile ta penanga le dei fiafi. O sa lava ya mai se o tato sa uninga. Ia te penai lo finangalo mo tato loto. Au tato wanga atu il famna tuina o le aso. Ua famna tuina le ke siano soi fo mai lo tato tua. A ole i tau ngai le tato ko kalame ia e famawina le ngang faftai. Ia tato lang su. Famawina le ngang faftai lang su tato po kalame Christmas lo wainga neto sanga. Le DMO ole MNRE ole UNDP ia ma le sports loto. Ia o lango anga layer tato po kalame. Ia le o mfai o na unatu tato programa e awoninga se fa popong tato programa Christmas i lo ainga ile afia ta e fakasai ke tsamani tuli ta mai la sa ta au ile te milava le nei ia mo le mai monga lo tato tudo ile fa popong al tato programa o Christmas i lo ainga le ole a se atu le taulanga sungol toina ia mspalauni malekania e fa wa tato tapenanga ia wal tato fatata liatu le pepe o Christmas panu ia la fa sa samo fa ftai tato long sua molte brei to faia soifua Pese osana, pese osana, pese osana, pese haleluya. Tato puluvanga, fana mailetana, tato puluvanga, vidia ele mesia. Le fatawa au le fale o manu, na fano ai le tupu. Le fina ngalo olo na tama, ia fa atonu. Alona lo fawana au na mai, ailona lo pele. Ya oli lele lo langi uma, toto fai pepe, se leo te tele. Pese osana, pese haleluya. Ufana mailetama, lo tato puluvanga, vidia ele mesia. Pese osana, pese haleluya. Ufana ule mesia, ufana mailetama, lo tato puluvanga, vidia ele mesia. Hoy será o seisi, sei só fai mai. No ita fia vivi. Oi lengo o ita, leo fia awai. Hoy será o seisi, sei só fai mai. Oi lengo o ita, leo fia awai.